Дуьнен чуьра болу бусалбанаш марха достуш бу тахана. Мархийн бутт кхабар ислам динан баккхийчу бӀогӀамех цхьаъ бу аьлла Ӏеламчаша. Нохчийчуьрчу эзарнашкахь наха юкъахь Ӏийдира пӀераскан Ӏуьйранна Соьлжа-ГӀаларчу маьждигехь. Оцу юкъанна Оьрсийчоьнан футбол тоба сийсазъечарна гӀуданаш деттар хьехна Думан депутато Милонов Виталис. Цу тайпа нах боьха хӀуманаш ю пачхьалкхана тӀе нехаш етташ аьлла Милоновс. ГӀуда 10 эзар соьман барамехь хила деза, и текхначул тӀаьхьа пиво эца а, чипсаш эца а сом доцуш вуьсур ву стаг аьлла хета депутатана. Ткъа дуьненан футбол чемпионат йолучу юкъанна «Мемориал» центро зорбане даьккхина политикан тутмакхийн цептар. Ву цу тӀехь 158 стаг. Дуьненан юкъара футбол фанаташ Оьрсийчоьнан стадионаш дӀаюзучу юкъанна пачхьалкхан набахтешкахь, бӀеннашкахь политикан тутмакхаш буьсу. Дуьнено тӀе тидам бахийтина Украинан режиссер Сенцов Олег а, Цициев Аюб воцург харц кхеладина дуккха а кхиберш аьлла бакъонашларъярхоша. Шайлахь ялх бер долуш, 44 шемахо вер Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн департаменто Кремлна тӀедиллина. Карарчу беттан 7-чу дийнахь Оьрсийчоьнан кеманаш Шемарчу Идлиб провинцин Зардан цӀе йолчу юьртахь тохарш дира. Американ арахьарчу гӀуллакхийн урхаллан официал векало кхайкхам бина Оьрсийчоьне Шемахь маьӀне доцу нах байар сацаде аьлла. СаӀуд-Ӏаьрбийчоьнан верас принц Нохчийчу хьошалгӀа кхайкхина Кадыров Рамзан. Верасан эла Салман бен Мухьаммад Кремлехь гар хилира сан. Ас даггара баркалла элира Салман бен Мухьаммадана, иштта хьошалгӀа кхайкхира иза вайн республике. Ша вогӀур ву аьлла дош луш, Оьрсийчоьнан субъект ларалучу Нохчийчоьнца юкъаметтигаш кхиаме а тӀаьхьало йолуш хир ю аьлла дӀахьедира шайх, яздо Кадыровс.